κάνω και λάδι. Πάρω που σας. Να του λεβάλι. Έλα κουχά. Πίστα να το κουλές, στράτσετ, να το κουλές, φαϊλέτ. Πάνε κράε βάγκο και πέντε.
siin on kaks tükki. Sa ei näinud või? Oh my god, tule. Käest. Näita väikest. Võta enda kätte. Kõik saavad teda kätte hoida ja vaatama seal majas minna. Ja siis ma käin vahepeal ta kõues, sest siis ta saab natuke värsket tõhku. Kus ta on? See on minu tait. See on minu. Ma tahan põidale see. Kas see võib olla nüüd siis prints? Jah. Sa võid konna suutlema nüüd. Teeme ära. Oh my god, see on nii suur. Su musi, ta ootab su musi. Kule tagasi mu prints. Kaunitar Emili on ehitud kõigepealt kahe poiss. Ta vihastas. Ta on häbelik, pööras pea ära. Kuna vaata, Villin on praegu ainult kaks poissi.
oli kurjas. Ega viitsi mõellegi püüdel ma elus. Kuid püüdel on vaja üks vaba last. Põgene, vaba laps, see on ainus võimalus. Põgene, vaba laps, viib ei maailma vabaks. Kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi poogid. Põgene, vaba laps. Kõige on maailmal vaja üht vaba las, kes midagi pole kuulnud heas, ega kurjas, ei heas, ei kurjas, ega viitsi mõellegi püüdel